Twarahuye n'intambamyi zitari nke zirimwo ibikorwa vy'uburagizwa, kuburagizwa kugizwe n'uko abanywanyi bacu harimwo abapfunzwe, abandi barakubitwa, mbere no gukomereka barakomeretswa. Hariho n'abanywanyi bagiye barabuzwa ibikorwa vyabo vyo kwiyamamaza, aho bari gukorera hakaza imigwi y'imbonerakure ikababuragiza. Ahandi naho nko mu ntara ya Rutana, aho ba musitanteri bagiye barimana uruhusha rwo kwiyamamaza. Ikindi cibonekeje muri bino bikorwa nuko twabuze ibitoro, mu gihe umugambwe CNDD-FDD ahatari hake wari ufise amasitasiyo yuzuye ibitoro. Imigambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi, eka mbere n'abandi biyamamaza, bagiye baragira ibibazo bijanye n'ibitoro, bigatuma rero bigora gushika aho twari twateguye gushika canke ushobora kwegeranya abanywanyi benshi. Ibi bikorwa rero uko vyagenze vyarimwo kandi n'iterabwoba, aho usanga hariho abantu bariko baratega ubwoba yuko botanga udukarata twabo twitora kugira ngo bazoje kubatorera, abandi bakabaterwa bababwira yuko mu buzu bw'itora hazo hariyo amakamera ashobora kuraba ko ivyo abantu batoye. Ariko naho biri uko, mu Runani Burundi bwa bose twaragerageje turakora ivyo dushoboye.